No yog cov kwv tij uas lawm nqaij. Lawm nqaij na yog kwv tij na, ua nqaij noj tshoob noj kos. Ua zog. Nqaij npua Hmoob na, cov no mas yog tseem npua Hmoob, npua zos ntag. Rau npua Hmoob na. No yog ob xyoos npua tej kag. Tus rau ntev npaum no. Cov peb cov Hmoob tes cov tub muaj 13 xyoos los saud tes tu npua los li lawm. Loj kawg npua no. Taub hau loj kawg. Ntsev, neb muab los ntau ntsev me nyuam sab. Neb ntsev me nyuam tsom ntsev lawm. Ua, neb muab npaum no xwb. Ntsev leev xwb ne. Nej tua xwb. Nej yog Hmoob ne ua sab, puas yog cov mus tham? Nej tsawg tus tua npaum no? Ha? Nej tua heev kawg yom. Tib zoo hlais tes ob tug ko. Ob tug tej lawm xwb ces yuav li. Sib ntsib no na kwv tij na, tua npua no tshoob yog tag kis mam thaij rau peb saib lom zem npaum li cas na. Hnub no yog hnub hmo 19, lub 2 hlis 2019, nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, teb chaws Nyab Laj.